akuluakulu tikanato chithunzi chimene chikusewera pa skrini pa top amene ndi Facebook post, ndipo wapanga post ndi Alexas Kamangira. Tithaso kusimikiza zina limene lili pamwamba pa post imeneyo wapangatu post pa tsamba la mchezo la Facebook pamene tikubwera ndi nkhani imeneyi padosa maola ochuluka ndithu. Enabe kumazakhala ndi funso kuti kodi Alexas Kamangira ndi ndani nanga chifukwa chani mobweretsa nkhani imeneyi. Ayi ndithu makosana tisanapitiritu ndi kuyankha mafunso amenewa tate ntengowerengako uthenga umenewo kena kono tipitire nkhani ndicho linga choti muitsate bwinobwino kuti kodi akufuna kutanthauza chani. Akunenatu zonena kuti beloved Malawi kapena kuti Malawi okondedwa muli bwanji a Malawi, mwakhala nayo judiciary tu law, mwakonzeka to fight corruption in the judiciary. Akunena mwachidule kunena kuti a Malawi kodi akonzeka kuti alimbane ndi katangale ndi ziphuphu ku nthambi za mabwalo a milandu. Okay, makosana tipite kumafunso aja. Alexas Kamangira ndikuti ndi lawyer amene wakhala akugwira ntchito zake ku Malawi kwa zaka zochuluka ndithu. Kono padakali panopa tithaona zoti mkulu amene zikuoneka kuti anachoka ku Malawi ali ku maiko akunja, chifukwa chimene anachokera kumapita maiko akunja. Mbuyomo mu zaka za mbuyomo makamaka mu chaka cha 2024 Alexas Kamangira anakhala kubwera kumazuzula nthambi za mabwalo a milandu kumene amazakamba zonena kuti ku mabwalo a milandu kukuchitika katangale ndi ziphuphu kuphatiza pamenepo ndikuti maloya ena ku Malawi alitu mu mchitidwe umenewo wa chinyengo. Tikakutengani mbuyo pang'ono mu chaka cha 2024 panali pa 13 December panepo anapanga post uthengatu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amatchula ndandanda wa majaji aku mabwalo a milandu kuti amene amakhuzidwa ndi nkhani zakatangale komanso ndi ziphuphu. Ndipo ndandanda amene tikatengeranso ndi Facebook post imeneyo imene mukuiona ndithu chithunzi chake chikusewera pa skrini panopo, anatchulapo ndithu majaji angapo amatchula ngati amadise, Amanda, Kenyatta, Nyirenda, Akapanda komanso achikopa ndena ndena. Kuphatiza pamenepo anazatchulaponso ndandanda wa maloya amene akuti amakhuzidwa ndi zakatangale ndi ziphuphu. Ndipo ndandanda umenewo pane ndithu achina Steve Kayuni, achankakala, Jefferson Kazipatike, Anankhuni ndi ndandanda wina wa maloya amene amaona kuti iyeyo mene amagwira ntchito komanso amene akugwira ntchito anthu amenewo amachitatu zakatangale ndi ziphuphu. Potsatira kutchula ndandanda umenewo amakhala ndithu akumabwera kumalemba pa tsamba la mchezo la Facebook nkhani zosiyanasiyana zokhuza ndi katangale ndi ziphuphu amene amachitika ku nthambi za mabwalo a milandu mpaka ndithu kuzafika mu chaka cha 2025 ndipo amakhala kuloza chala usogoleri umene unaliko mu nthawi imeneja wa chipani cha Malawi Congress Party kuti umalekerera zinthu zimenezi kumachitika. Kuphatikiza pamenepo nzika za dziko la Malawi sizimaonesanso chidwi chofuna ndithu kumuthandiza mkulu ameneyi kuti alimbane ndi katangale ndi ziphuphu makamakato ku mabwalo a milandu mene amayendesera milandu kumeneko. Tikakutengeranso ni mbuyo pang'ono panali pa 26 June chaka cha 2025 pamene anazalembanso pa tsamba la mchezo la Facebook lomweli pamene amazakamba nkhani khuzana ndi kuti movie oyang'anira sochedwa kulowa m'maso a Malawi, tikuyang'anira movie okulowa m'maso ati bola moyo. Okay, thanks ndimene alembera pamenepo zimene zikutanthauza zonena kuti zimene zimachitika mabwalo a milanduko a Malawi amangozionerera zikuchitika osafuna kupanga act china chilichonse. Ndipo osatira zimenezi pameneno amazalembanso kumapeto kwake kumanena kuti akulandira ma threats osiyanasiyana kuti afuna kuthana naye. Ndipo osatira zimenezi zikuona kuti mkulu amene anawazika kuchoka ku Malawi kumapitano ku maiko ena. Ndiye kumeneko anakhala kumute samalembanso nkhani zambiri pa tsamba la mchezo la Facebook kufikirano dzulo pameneno wabwera kuzalemba pa tsamba la mchezo la Facebook uthenga uja umene amazakamba zonena kuti Amalawi akonzeka kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu kumbali za mabwalo a milandu. Nkhanitu imeneyi ikubwera posatira kuti posachedwa pa ambiri tatsatira bwino kuti kwatulukano chigamulo kuchoka ku bwalo la milandu makamakatu ku Supreme Court of Appeal kumeneno agamula kuti dziko la Malawi ndikuti ku Reserve Bank alipire ndalama to za nkhaninkhani matrillion kulipira Finance Bank. Ndipo nkhani imene zikuona kuti ambiri sanayilandire bwino. Tikatengeranso imene zikumenda masamba mchezo tikaona makamaka aonjezane kenani ni mmodzi mwa anthu amene akuona kuti apsya mtima kwambiri
ndi mmene chigamulo chimenecho chabwerera ku mabwalo a milandu. Siokhawotu ambiri tikaonanso anthu ngati achina Dickson Kashote. Tikudziwa bwino Dickson Kashote ni mmodzi wa media team ya ku chipani cha Malawi Congress Party. Ni munthu mmodzinso otchuka kwambiri masamba a mchezo wa Facebook, amakhala kulemba nkhani zosiyanasiyana zochitikatu mu dziko. Ndi munthunso amene akuoneka kuti sakukondwera ndi chiganizo chimene chachoka ku bwalo la milandu. Ndi anthu ochuluka kwambiri akutangotchulapo ena mwa anthu ochepa chabe amene apsa mtima ndi chigamulo chimene ku Supreme Court chabwera kuti dziko la Malawi lilipire a Finance Bank. Anthu ambiri ndosakondwa potengera kuti ndalama zimenezozo ndizonena kuti zikuchokeratu ndithu ku misonkho ya Malawi. Ndi olede ya Malawi ali stretched ndi misonkho yochuluka kwambiri imene akulandira panopa, imenenso ikubwera chifukwa chosatira kuti zinthu zina sizinayende bwino mulamuliro wapitawo, ndipo pofuna kupanga likava zimenezo chifukwa chake kwabwera misonkho yochuluka imene ndithu ikuvulaza anthu ochuluka kwambiri. Ndi ambiri sakukondwera ndi chiganizo chimene Supreme Court yapanga. Ena atu akumabwera direct kumazanena kuti kumeneko ku Supreme Court chilipo ndithu chimene chachitika. Chigamulo chimenecho ena ake behind the scene chilipo chimene apanga ndi cholinga kuti apange benefit pa chigamulo chimenecho, makamaka pa ndalama zimene zikuchoka kumeneko akulozedwa tuchala majaji amene apanga zimenezi. Ndi ena kumazapanga nolileti zimene amayankhula Kamangira pa nkhani yokhoza ndi katangale ndi ziphuphu kuti kumabwalo a milandu kuchitikatu zachinyengo. Ndi chifukwa mutha kuona post yake ikupanga nolileti kumazanena zona kuti mwaonano Amalawi mwakonzeka kuti mulimbane ndi katangale ndi ziphuphu kumabwalo a milandu polengerano ndi zigamulo zimene zikuchoka kumabwalo a milanduko, kuti no zinthu sizikuyenda kukuoneyo ndithu kuti kumabwalo a milandu kuli mavuto ochuluka kwambiri potengeranso ndi zigamulo zimene zabwera pakatipa zikumaonesa kuti china chake ndithu behind the scene kuchitika zosakhala bwino kumeneko kumabwalo a milandu. Mwachidule chabe nkhani yokhuzanatu ndi Finance Bank paja aboma alamulidwa kuti alipire matrillion ndithu, ena kumazakamba za 5 trillion ena 7 trillion ndalama zochuluka kwambiri, ena kumazanena kuzona kuti is close to 3% ya GDP ya Malawi. Ndalama zochuluka kwambiri zibwesa ndithu chipinjo kunzeka za dziko la Malawi. Ndalama zimene za aboma akangoyerekeza kuti alipira a Finance Bank. Kwano potengera ndi Finance Bank nkhani yake imene mayendera tikumbukira ndithu kuti munali mu chaka cha 2005 pamene a Reserve Bank munthu ameneyo anazalanda license ya bank imene ya Finance Bank ponena zonena kuti amachitatu zinthu zosakhala bwino zosemphana ndi malamulo. Akutitu amenewo anapanga create ma ghost accounts ameneno amapanga transfer ndalama za kunja kuzichosa ku Malawi kumatulubiza ku maiko ena kumachita ndithu zachinyengo. Ndi zambiri zimene amapanga invade malamulo. Ndipo satira zimenezo amene ali governor nthawi amene Victor Mbewe kuzera ku nduna wa zachuma nthawi ameneyo anazalamula kuti bank imene ayilande chitupa isiye kugwira ntchito ku Malawi. Zimenezo zinapangisa zona kuti a bank imene apite ku bwalo la milandu ku High Court kumene anazakadandaula pa nkhani imeneyo. Kumeneko ku High Court anabwera ndi chigamulo chawo kunena zona kuti bank imeneyo inaphwanya ndithu malamulo, mapiro ake ilipire ma legal penalties amene a Reserve Bank anagwisa ntchito. Ndikuti nalipirisa kanali 13 million kandi 13 million inalipira. Kuchoka panepo bank imene sinakhute ndi chigamulo china cha High Court anapita ku Supreme Court kukadandaula. Ndi nkhaniyo inakhala kuyenda mpaka nano kuzafika padakali panopa, ndikuti padusa zaka zopitirira ndithu 20 kandi 21 zimenezo pamene bwalo limeneli la Supreme Court pa 3 February 2025 abwera ndi chigamulo kuti ayi ndithu boma la Malawi potengera ndi section 43 makamaka Reserve Bank anaphwanya ndithu malamulo khuza ndi administration choncho. Akuti amene azona kuti akamve mbali khuzana ndi Finance Bank yo asanayilande chipupa akaoneone ziwiri zitatu kina kuno akamva zimenezo pameneno azibwerano ndi chigamulo choti awalande license imeneyo. Komano akuti sanatero ndi anaphwanyira ufulu opanga business malo make ndikuti akuyenera kuwalipira ndalama chifukwa anthu amenewo bweza kupanga business kumapanga phindu. Ndi ndalama zake ndi zimene zatchulidwa mafiga amene tikunena ochulukawo ameneno akusenda Malawiwo, that is ngati aboma alipire ndalama zimenezo. Ndi bank imene itu sizoyamba kulandira zilango ngati zimezi kumaiko enaso ngati ku Zambia uko amwenye amene ali ainoaka bank imene anakumanaso ndi nkhani zomwezi. Nkhani zake zinazokhuzanaso ndi kupanga ma ghost account kumatumiza ndalama za kunja kuchoka ku maiko amene apanga upaleti ngati ku Zambia. Mu chaka cha 2010 kunalinso nkhani zake zokhuzana ndi
Magosta County analandiranso zilango kumeneko. So zikuoneka kuti amwenye amenewa ndi khalidwe lawo lopanga ndithu zinthu zimene zomaphwanya malamulo ndi cholinga choti azipanga benefit amwenye zimene amakhala kuchita. Ndiye kunoko chigamulo chikubwera mwakomera amenewa komano chikupweteka nzika zazikulu ma nchifukwa chake anthu akumabwerano kumazaloza chala a judiciary makamaka kumene ku Supreme Court kuti chigamulo chimenechi chasenda Malawi abomatu akazona kuti alipira ndalama zimenezi. Ndiye tikamusala Alexas Kamangira akunena kuti Amalawi makonzeka to fight judiciary makamaka corruption imene kuchitika kumeneko. Funso limene likubwera Alexas Kamangira likubwera makaposati akuti nzikaso zimakhala mphamvu kwambiri akapanga chiganizo chofuna kulimbana ndi zinthu zimene akuziona kuti nzosathandiza zakatangati ndi ziphuphu zikuchitika zimathaso kuthandizira kuti ziganizo zina zimene zinapangidwa zithe kupangidwa molondola bwinobwino. Zitsanzo zabwino tinazionapo mu zaka za ma 1990s kuzafika ma 2000 ku dziko la Tanzania kunali banki imene imadziwika zoti National Bank of Commerce kapena kuti NBC. Kumenekonso kunali nkhani zokhuzana ndi ndalama kuti banki imeneyo ndikuti ngati banki ya boma alipira ndalama kwena ake amene amachitanso zakatanga ndi ziphuphu after zigamulo za ku mabwalo a milandu. Nzika zitakwiya kumeneko zinapangisa zoti chiganizo chimenecho apange reverse. Chitsanzo china chabwino ndikuti ndi ku Iceland munali ndithu nkhani yokhuzananso ndi za ndalama izi mu chaka cha 2008. Kumenekoko ku Iceland kuli banki ya boma imene imadziwika zoti Land Bank kapena kuti iSave. The bank imeneyo inazalamulidwa chifukwa cha ma financial crisis nthawi imeneyo mu 2008 anazalamula kuti ilipire ndalama kulipiratu nzika za maiko ngati Netherlands komanso United Kingdom ponena zona kuti ndalama zawo zinasokonekera chifukwa cha ma financial crisis amene ali kumeneko ma deposits awo kumene mabanki amenewo ndipo setera zimenezo zinali ndalama zambiri kwa basi zoti nzika za maiko amenewo zilipiridwe. Ndipo setera chigamulo chimenecho nzika za dziko la Iceland zinakwiya kwambiri ndi after kukwiya kunali ma demonstration ndi zina zotero zinapangisa zona kuti chiganizo chimenecho chisinthidwe ndithu ndi bwalo la EFTA amene anapanga chiganizo chimenecho kuti banki imeneyo ilipire ndalama kulipira nzika za maiko amenewo. So Kamangira zimene afuna kutanthauza panzonena kuti anthu atakhala kuti akwiya ndi maganizo amene bwalo lalikulu la Supreme Court apereka pankhani yokhuzana ndi kulipiridwa kwa finance bank zitha kuthandizira kuti chiganizo chimenecho chisapitirire ndi zimene akufuna kungotanthauza pamene pa Alexas Kamangira. Sirizo zoti muli ndi maganizo pankhani imene ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sawale panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox News 18 njongoti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitha kupezani mosavuta.